mes sushis, c'est encore moi, c'est pour un tuto. Donc comment mettre un bruit de modification. Alors comment mettre un bruit de modification? Et bah c'est très simple. Vous attendez. Vous allez dans Google Play Store. Vous marquez Instant Bouton. Et vous faites, voilà, vous téléchargez tout. Et après, vous mettez... après, une fois que c'est téléchargé, vous faites ouvrir. Et là, vous cherchez dans la petite loupe modification. Modification. Voilà, attends. Attendez. Là, vous marquez notification. Notification. Vous marquez notification. Vous faites comme ça. Et vous choisissez la notification que vous voulez. Voilà. Ou ça, vous mettez ça. Ou soit ça. Moi, j'ai choisi celle-là. Je vais choisir celle-là. Du coup, vous faisiez sonnerie. Vous mettez soit alarme, notification, comme vous voulez. Et après, voilà. Et vous avez le bruit de notification. Voilà, j'espère que le tuto vous a plu. N'hésitez pas à liker, commenter, partager quand vous voulez. Abonnez-vous. Ça me fera plaisir. Activez activez la cloche de notification pour rater aucune vidéo. Voilà, passez une bonne journée et c'était Rosine Kabongo. Allez, bye mes sushis.